Ҫамрӑк ҫемьесен ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса парас тӗлӗшпе харӑсах темиҫе программа пурнӑҫа кӗрет. Вӗсенчен пӗри 2006 ҫултанпа ӗҫлекен ҫамрӑк ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси ҫум программа. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри вун-вун ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ, вӗсенчен пӗрин патне эпир те ҫитсе килтӗмӗр. Ольгӑпа Александр Ласточкинсем икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Ачасем пӗчӗкрех чухне йывӑрах марччӗ. Вӗсем ӳссе пынӑҫемӗн пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пилӗккӗн пурӑнма тӑвӑртарах пулса ҫитрӗ, пӗлтерет ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ телейлӗ мӑшӑр. Виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттере вӗсем ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес программӑна хутшӑнса туяннӑ. Мӗнпур хутсене пуҫтарма Шупашкарти Ленин район администрацийӗн ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Ҫапла вӗсен 995 пин тенкӗлӗх пулӑшу илме май килнӗ. Мӗнле пуҫтармалла, ӑҫта каймалла администрацире пире пӗтӗмпех кашни утӑма каласа ҫырса пачӗҫ. Ӑҫта мӗнле документ пухмалла, мӗн илсе килсе памалла, ҫитмесен шӑнкӑравласа ячӗҫ. Ҫак пек федеральнӑй программӑсене пурин те хутшӑнмалла пултӑр. Эпир ҫак федеральнӑй хутшӑнса икӗ ҫул хушшинче черете тӑрсан илтӗмӗр ҫав хута. И вот паянхи кун ҫак ҫӗнӗ хваттерте тӑратпӑр. Халӗ Ласточкинсем тӑрӑшсах юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне пӗтереймесен те ҫитес ҫул хӑтлӑ та ирӗклӗ хваттере куҫатпӑрах теҫҫӗ. Асӑннӑ программӑна хутшӑнса Шупашкарти Ленин районӗнче пурӑнакан 21 ҫемье кӑҫал пурӗ 19 миллион тенкӗлӗх пулӑшу илнӗ. Халӗ ҫитес ҫул асӑннӑ программӑна хутшӑнас текенсенчен заявкӑсем йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.